Olympics in 2006, kes peaks siis sõitma 402. 401 on siis selle Pontiaci number praegu, mis me siia ajale läheb. Ja võib samamoodi lihtsalt vaikselt ameerikalikul kruiida selle raega lõpuni vaikselt. Seda saja võtab. Ja seda ei võta punast tulnud. Kui ta selle punast tule võtab, siis ta on pärast päeva võistus lihtsalt läbi ka toolusõimus. Aga rahvale peab ju show tegema, mis sa ikka siin niisama kuulid. Taas kord soolosõit.